Tezmaksan Teknoloji'nin sattığı bir diğer 580'lerden 580 markası da Finetec GTX 620. 650 mm tablo çapı var. 300 kilograma kadar parça bağlanabilir. İşmeli devri Direct Drive 12.000 devir. B eksen eksi 50 artı 50 derece eksi 110 derece. 32 tip magazin 32 istasyonlu magazin tipi kullanıyoruz. Siemens 828 kontrol sistemi var. C ekseni sonsuz dönüş. İndeksleyerek 5 eksen simultane parça işleyebiliriz. Renishaw'un takım boy ölçme, parça sıfırlama gibi proplarını opsiyon olarak takabilir, kullanabiliriz.